Hey, ¿qué onda amigos? Estamos aquí en un nuevo video para mi canal. Espero que sí se esté escuchando bien. Espero que la verdad sí se pueda jugar bien, sí está todo bien. La verdad este es el segundo video que hago de Halo. Esta vez otra vez voy a hacer un cáliz. Voy a estar grabando el sonido y el sonido de Halo también. Vamos a ver qué tal se escuchan y vamos a ver a ver si podemos jugar. Ok, aquí ya nos quitó el juego por una aplicación que me sale que yo ni siquiera la uso, pero vamos a volver a poner el juego de Halo. Vamos a ver si nos agarra. Pues al parecer sí. Estamos aquí, vamos a jugar en internet. Tenemos internet, vamos a jugar Vamos a buscar un juego que me gusta mucho a mí. Ay, no está. Se llamaba Vigas. Vigas o Vigas, no sé. Creo que no hay nadie. Miren amigos, este es el juego que les decía ir. Ay, no lo encuentro. No lo encuentro amigos. Bueno, pues vamos a jugar en este. Vamos a ver qué tal nos va en ese. Capturar la bandera. Ay, aquí casi no me gusta porque nomás están ahí. Hay bien poquitas armas y estas armas casi no me gustan. Casi no me gustan. Es de robar la bandera. Vamos a ver qué tal nos va. Probamos esto. Sí, está muy bien. Ah, sí se puede manejar. No manches. Me tiraron un francazo. Vamos a estar aquí de francazo. El equipo rojo tiene la bandera. Haga, Maiser. Vamos a ayudar a nuestro compa. Bandera del equipo azul de vuelta. No manches. Vamos. No, me mataron amigos. Es que aviento bombas porque me equivoco de botón y quiero acercarle. Oh, es un misil. No manches, a ninguno le di. Estaba brincando como conejo. No manches, amigos. No se moría el güey. Oh, lo Maiser, ¿Cómo le hago de francotirador, amigos? ¿Si me sale bien o no? Yo creo que sí. La Maiser. Ah, la Maiser. Pero este juego se trata de... Pues de ir a... Pero ir a casi no hay pinches jugadores buenos. Todos están bien. Ah, chingada. Todos están bien quietos. Sí, me volvieron a matar. Todos están bien quietos.
Casi no hay jugadores buenos aquí. A ver qué tal sale este video. Ya llevamos 6 minutos. Llevamos 6 minutos jugando. Vamos bien, vamos bien. Este juego casi está bien aburrido. No voy a ir al otro. Voy a buscar otro. Ay, es que el pedo es que ahorita no está el que me gusta, amigos. El que me gusta jugar a mí no está ahorita, o sea, no hay personas ahorita. Carrera por equipos. Aquí es carreras por equipos. Y este... No mames. Carrera por equipos. Ahí están todos mis compas jugando. No manches. Se desapareció el carro. Yo quería ir por el carro. Yo quería ir el carro. Yo quería el carro. Vamos a ver, vamos a ver. Ay, no puedo avanzar. Nomás aquí. Vamos. Aquí es ir por todas las flechitas, amigos, y puntuar carrera por equipos. El que haga más puntuaciones, pues gana. Casi no sé manejar. Chingada madre, ya me atoré aquí. Vamos a ver, vamos a ver. Ya que pasemos todos esos flechitas, amigos, vamos a puntuar. Mientras no vamos a puntuar. Están del otro lado. A la madre, lo mataron a mi compa. Le lanzaron un pinche bombazo. Pero mientras yo voy a puntuar. Aquí está, y ahí voy. Partida terminada. No manches, fui el 14. El 14 jugador, el último. Bueno, pues hasta aquí este juego de hoy, amigos. Espero que estén muy bien. Muchísimas gracias por verlo y adiós.